Pamiarsa, sasampun nyeja salami pat rahina, daweg tanggal 8 Februari warsa 2020, pujawali ring Pura Dang Kahyangan Gunung Payung, Desa Adat Kutuh, Kecamatan Kuta Selatan, ngamargiang upacara panyineban ring tanggal 11 Februari warsa 2020. Upacara panyineban pujawali taler katekebin antuk ngaturang sesolahan rejang renteng sane kamiletin Samas Diri Pragina. Desa Adat Kutuh I Nyoman Mesir ngaturang panyuksmaning manah majeng para bakta makasami duaning pamargin pujawali ring Pura Dang Kahyangan Gunung Payung sampun sida mamargi antar labda karya ngawit saking tanggal 8 ngantos 11 Februari warsa 2020. Nyoman Mesir kasarengin para prajuru adat miwah Dinas Desa Kutuh taler mapangarsa ring pamargin pujawali Pura Dang Kahyangan Gunung Payung pungkuran, sida sayan mamargi becik saha taler saking Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda sida nglugrayang ngicenin pamargi galang apadang, ritepengan aab jagat sakadi mangkin ngarepin pinyungkan virus corona. Jero Mangku Nyoman Mesir sane pinaka mantan anggota DPRD Kabupaten Badung mapangapti, panegara Indonesia sida katambakin ring panglimbak virus pati baya jagat puniki. Selalu bersatu menanggulangi dari yang namanya penyakit yang sangat berbahaya belakangan ini. Mudah-mudahan Indonesia tidak ketiban seperti itu, Indonesia terlepas dari penyakit yang sangat mematikan itu. Di samping itu, dunia segera mengambil suatu sikap sehingga penyakit yang serem itu tidak meluas lagi. Tiosan punika sesolahan rejang renteng antuk Samas Diri Pragina saking pat banjar ring Desa Adat Kutuh sane kaguyub ring paiketan krama istri Desa Adat Kutuh utawi pasri krama perumahan ring Desa Kutuh miwah Desa Ungasan, para sisya saking SMP 5 Kuta Selatan miwah SMA 1 Kuta Selatan. Manut Bendesa Kutuh Nyoman Mesir, pamargin aturan ayah saking widang seni sane kadasarin manah sucining nirmala saking krama istri puniki pungkuran kaaptiang sida sayan mamargi becik, taler sesolahan sane kaaturang sida sayan ngakehang. Pinaka suri tauladan, Bendesa dahat nyokong ring kawentenan kreativitas widang seni budaya, pamekasnyane sane limbak ring Desa Kutuh miwah Kabupaten Badung. Mugi jari sane warsa sane jagi rauh niki menawi nenten kari rejang renteng menawi ne sane tiosan. Ke depan mungkin tiang ingin juga ada baris gede driki, naler ring boya ja driki manten ring Kahyangan Tiga, menawi wenten jagi kapentaskan. Inti untuk memotivasi kreativitas untuk di bidang seni. Di bidang seni kita akan tetap akan kejar terus untuk meningkatkan rasa seni budaya untuk kita di Kabupaten Badung, khususnya ring Kutuh. Mangkala prawartaka pujawali Pura Dang Kahyangan Gunung Payung, Desa Adat Kutuh, Kuta Selatan, Ketut Gita maosang, pamargin pujawali ring Pura Dang Kahyangan Gunung Payung sampun kakawitin daweg rahina Caniscara Julungwangi, nemonin rahina Purnama Kaulu ring tanggal 8 Februari sane lintang. Pamargin pujawaline mangkin taler kapuput olih Ida Pedanda saking Griya Taman Sari Sanur Denpasar. Pinaka sarana bebantenan wiadin sarana upakara ring pamargin pujawali sane katur majeng Ida Batara, luire pula gembal miwah bebangkit kajangkepin antuk cara mancasato. Bakti panganyar miwah bakti peperanian kamargiang salami tigang rahina sane kamiletin olih krama sajebag Bali. Nginggilang Pergub Bali nomor 97 warsa 2018 indik pangurangan timbulan plastik miwah Perbup Badung nomor 47 warsa 2018 indik pangurangan kantong plastik, paiketannyane kasarengin prajuru adat taler sampun ngamargiang sosialisasi majeng para pamedek wiadin bakta mangda sampunang nganggen bungkus plastik ring wewidangan Pura Dang Kahyangan Gunung Payung. Wenten sidak nika plastik-plastik nika sami kapupulang. Nah, nika naler menitipkan pesan ngiring sareng-sareng plastik niki mangda dikurangi penggunaannya, sapunika. Pinaka sarana bebantenan sane kaatur ring Pura Dang Kahyangan Gunung Payung, Desa Adat Kutuh, Kuta Selatan, inggih punika peperanian wangi panganyaran sane kapuput olih Ida Resi Bujangga sakadi nganutin sane munggah ring pangloka dresta Desa Adat Kutuh sane sampun mamargi saking riin, inggih punika pependetan miwah kincang-kincung sane kaenter olih paiketan pamangku ring Desa Adat Kutuh. Supiatna, Bali.